Sa karahayan kan kagabsan, tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Ini ang mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugban na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan, tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning. Dasok ang sa tuyang programa ngunyan. Dakul kitang temas, may mga reports pa dyan, development sa palibot, pag-iisikan istorya, anuman taben kasiributan, mahal na amang Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa nagkukumpleanyo, 29 na ngunyan kan Abril, Martes, taon 2025. Sagkod na kitang 10:30, idiretso ta na ini. Pasalamatan ta so nagpadagos kan pag-antabay. Mantang kamo dyan naghahanda na gayud kan pangutuhan. Ano lamang ang pangutuhan? Kumusta kamo dyan sa San Roque kan Legazpi? Dyan sa Renelisan, sa Washington Drive, sa Gugon Barriada, sa Marquez, sa Daraga, Maray na Aga, Sir Atulim, sa Petron Tap Gas Gasul, sentrong-sentro kan Daraga yan, sa Petron Gas Station, sa May Saudan, sa mga nagiluto dyan gamit ang Petron Tap Gas Gasul, good morning. Maray na Aga man, Lapu-Lapu kan Legazpi. Kumustan pag-antabay-tabi nindo Sir Popoy Balmez sa JRB Calibration and Battery Shop. Tapusan ng baterya, pati goma, fluids, belts, mga bolts kan auto, battery charging. Morning, Sir Popoy Balmez. Uy, sa kuyang padigyan sa Lapu-Lapu, kumusta na si Pading June Pitero? Sa Albay District, Maray na Aga kay Kasag. Katuwang tadyan si Pading Jimmy, ang samuyang chief reporter. Duman siya nakadestino sa Tercer Distrito. Siyempre, Pading Alarmario, Pading Jomar Bien, Angel Mustansa, Joshua Bino, Karen Nicole Ala, sa Manibela, Henry Mata, Master Control, Juna Police, sa AM Ban, Rayna agad yan sa Catanduanes, lalo na po sa Virac, ang Barangay Buboy, talagang mating-mati ang presensya, asin ang andurog, ang pag-aktibar para sa pang-ipupukan komunidad. Barangay Buboy, Buboy Kuwa, para alkalde kan Virac. Halos nalimot na gabos ni Governor Buboy yung Virac. Pag-restoryahan taman yan within the program kung makungon yan sa aga. Sa newsroom, yaon dyan ang walang kapaguran, hindi sumusuko, News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran and Badam Shaleron, taod-taod o kaya kasabay maninda dyan siyempre sa pagsumada kan istorya, both sa radyo asin sa social media platform ng DCGB News Online. Sinda po na grupo with Gmos Barrios. May broadcast kami sa internet. Ang yaon dyan ang kapartner ko si Jerome Nico Martinez. Good morning, hali sa Pilipinas, yung mga nag-antabay dyan sa DCGB News Online, paki-share tanganing dakulpan sa tuyang matawan ng serbisyo. Informasyon. Ako man po, si Pio Fernandez. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Seldom kitang magapuon kam programa na ipipaisyan sa rong mamundong istorya, pero yung barkada kan halos gabos na nasa media community, and siyempre tropa kan Alpha Phi Omega, si Brother Dan Orense na mahingalo na kasuhapon. Condolence sa familia
ni Brother Dan Orense. Ang apod mi kayang paano, Brother Dan, siya po baga miyembro kan Alpha Phi Omega. So, maski ba kung miyembro kan apo, anapod sa iya Brother Dan, tayo na nakatudan. He is a regular listener po kan halos gabos na programa kang DCGB, nagre-react, tataunin impormasyon, lalong-lalo na. Pigapod man ka ito, and ulukon nga ni si Brother Dan, niya ko, Brother Dan, you are the messenger of death. Yugon mo anta. Gabos na mga midbid barkada niya, gabos na katropa, paggadanas yang nga mina-break kang news. Tanganing i-anunsyer man sa publiko, tabi niyang si Brother Dan Orense, the messenger of death, iyan sa muyang kuang kaang ki Brother Dan, ngunyan, siya nang na mahingalo si Brother Dan, kan Alpha Phi Omega. So, rest well tabi, Brother Dan, diyan sa kahadian kan kagurangnan. And Brother Dan was an integral part kan history kan Albay and Legazpi because of his being ito bagang so lead role pag-abot kang Christmas. Pag-abot kang Christmas, dahil nang ganding ibang pigkuka ka ito, very latest na sana, ining si Kwan, si Brother Dan na salidahan, siya nagpapapel bilang Santa Claus. Yan. Pag Christmas time na bagad yun. Ngunyan na maaram na si Brother Dan. Yun. Namaram na si Brother Dan. Hello, Sir Nelson. Yes. Nasabi mo na agad pati Pio. Oo. Siya ang Santa Claus of Albay. Yes, si Brother Dan Orense. And at the same time, brother, pasilbidor man yan ni Father Momoy. Yun mananggad. Tama. Oo. Pasilbidor man yan, aktibong man yan. Aktibo yan na follower and server with Brother Momoy, Father Momoy Borromeo. Yan, si Brother Dan, Well, salamat, Sir Nelson, sa tuyong amigo, si Sir Nelson Garcia. Siya su Santa Claus, June. Pirang aldaw nga ni kunyan, paglilibot kaan, nara Brother Dan ka ito. Panahon ni Kong Joey, ka itong governor na Kong Joey, siyang pigo ka talaga. As early as 3 a.m., isi kuyan taang sa kuyang pigadagusan tagang boarding house dyan. Yan, sana sa likod kang Kapitolyo, akan Astrodome, kataning kang Kapitolyo, yan. Diyan sa compound kan Astrodome, yaon dyan ang Provincial Tourism and Cultural Affairs Office. Sinda ang nagpapadalagan kan aktibidades pag Christmas, budaya na Magayon Festival. Alas 2:30, alas 3, yaonan si Brother Dan pag malibot na baga, masakay na sa sakaro sa matesting nan, ho, ho, ho! Dangugo na duman sa boarding house ko ang testing mic niya. Brother Dan Orense. Dan malibot na sinda, nakasakay sa truck, igong darang duwa o tulong sakong dulce, kung saan makadestino sinda malibot, iyan ipigisabog niya. The famous ho, ho, ho o Brother Dan Orense. Dayta na madadangog. Na maaram na si Brother Dan na Orense. Listener tayo sa DCGB. Kabos na programa, he reacts, nagpapadarang informasyon, makonsuelo kung ano pa man. And ang apod bidyan ka ito man is Brother Dan, the messenger of death. Taso mga barkada mi na nibid niya ko sisibot yung gada na nga isikwan, siyan mi na break through text, pakipaisi nga sa publiko. Iyan ang role niya ka ito man. Ngunyan siya na so na maaram si Brother Dan. So, restore tabi, Brother Dan, and condolence sa familia, ni Brother Dan Orense. May nagaparaharapot tabi, Yan, bago kita magkuhan kang report, pabilon tong aning date na minutos man, Ang kamugtakan po dyan, kan Morera, yan pasakat yun, bakong ikan nag-aagi dyan oral daw. Okay. Halik kang Legazpi, Daraga, pasiring sa 3rd District, matukad ka. Halik kang 3rd District, pababa, marugsot ka. Okay. Diyan nagpuon baga ang grabing problema maski bako pag mauran ka ito, lubak-lubak ng dati yan. Because of its terrain, and diyan minaagi baga daing ibang aagihan, light vehicles, motor, padjak, gabos minaagi diyan daing ibang alternative. Masuk tukad ka talaga din dumang ka na sa Morera. Por dahil sa wear and tear June bako pang mauran, lubak na yun talaga, as in, nainot na talaga yan ang problema. Ngunyan, dahi ka mong namamasidan,
iyan bagang patukan nan sa Morera, halik ka digdi sa Ginubatan, pasiring ka 3rd District, sadit ang tinampo, pakatukad mo na dyan, mahiwas na. Okay? Mahiwas na. Naway dining na ito. Ngunyan, di nagka-problema na baga sa lubak-lubak. Taka nagparauran, matindi. Ang nangyari, ang sabi kan mga ininyero, maski sa pag-research niya to, iyan na asphalt overlay June, ang aspalto, saro yan sa ragpa, so ragpa, kumbaga, pinakaati na produkto kan petrolyo. Yan. Pipakinabangan pa ang aspalto. Ngunyan, pag gigamit bagaan sa tinampo, igwanin mga mixture iyan, mga sarabit na gapo o kung ano pa man. Pero ang sabi ni Engineer Mer Legaspi, sarong civil engineer, yan gabos na mga civil engineer na nagkaharaputan na amigo tang midbita. Ang sabi ninda, igwa nga yan ang ispalto ning water content. Yan. Pag nagpaparauran nga ning todo, so water content kan aspalto, lilasik, nawawara dyan. Kaya nga hilingin mo, bilog baga kadaklan na lubak, bilog, tantama baga kan raindrop, pabilog, pak, lilasik nga yan. Sa kahaluyan nga ning uran, lalo kung makusog, lilasik, so water content, iyon ang sunaluluho. Yung baga yun ang nangyari, ano? Yan. So, sa madaling sabi, nabudgetan iyan through the efforts of Congressman Didi Cabredo, ilinaban niya talaga. Si Congressman Didi ka ito, silensyo sana. Kung ano-ano na bagang ipigpapalo sa Facebook, pigmumuna na si Kung Didi, pigsabi ng dainag kung ano-ano. Ito pala, nagtrabaho si Kung Didi, nakahinguha siya. Tayo ng trabaho kang congressman to allocate funds para sa pangaipupo kan susyudad. Yang, nakakuha siya ng sistema na mapapuno niya almost 1 billion. Yan nakalabaan kan Marlica Highway, 3rd District. Sa madaling sabi, matapos na nga di baga yun? So, ibabagang portion dyan sa ligaw. Sa pulang higwa, paano? Nimpinakan yan. Digdi sumasay ligaw rin, matatapos na. Halos gabos na. Ini na lang na Morera ang problema. Now, talagang problema pa dyan, haloy pa, nata. Ano rurunta kung ano, ining so rehabilitasyon, kan tinampo. Ang problema dyan, Aleko. Anong koneksyon niya kan Aleko? Uni po, sinuy-suy tang istorya, in-interview ta pirang beses tang na-interview si Madam Lucy Castaneda kang DPWH. Tagapagtaram kang DPWH. Ano niya ko talaga ang sitwasyon? Di nagdamog kita, pina-explikar ta. Uni palan dyan ang eksplikasyon kaan. Di ang tinampo baga dyan hayagpit, kumpara duma sa itaas na 4 lanes na ano. Basta nahiwas na sa itaas, inilang na Morera Street sa dit. So, kaipuhan na tabtaban sumag-inibong na gilid. Both left and right ta. Ito mo na ang dapat na inuton na konkretohon dyan, left and right side kan tinampo, tanganing pag rehabilitar na kaining sutahaw na lubak-lubak, igwang maagihan sa traffic, so auto. Dahil mapapinjente ang traffic yun ako. Kaipuan mo ng simintohon ang left and right side. Ngunyan oni po. Ang left and right side na ayan kan tinampo, igwa din mga kahoy. So mga kahoy, duman dyan nakakonektar ang mga linya kang kuryente, pati mga drop wire, pasiring sa harong. Di iyo. Sabi ni ini po, I am just relating yung pahayag ni Ma'am Lucy Castaneda. Di, nag-rating sindakaan, ngunyan, so papel man kang DPWH, nag-rating sinda, so kontraktor, pati so Aleko, inda ko sa nasutel ko kung kasabay, nag-rating. Nag-disponer, siyempre, so DPWH, ning permit to cut sa DENR. Natawan sinda ng initial na 90 dias. Takay po ano baga maghagading permiso kung maputol kang kahoy. Puputulon itong mga kahoy na duman nakakonektar so mga kable ng kuryente buda mga telcos. Ang problema diyon,
sa laognan kan initial na permit na itinao kan DENR duman sa DPWH na pwedeng putulon ang kahoy, daiman nag-aktibar so Aleco. Susog iyan sa pahayag ni Madam Lucy Castañeda. Ano itong dapat na aktibaran kan Aleco? Inspeksyonon ito na mga linya asikasuhon kung saan kukonektar sa mga linyang ito dyan. Kaya bako sa nga duman matapos sa inspeksyon ng ururon. Hahalatun pa niya to kuno arin matugdok min mga poste so Aleco tanganing sa mga linyang itong maapektaran kung puputulo na sa kahoy. Ta duman da nakakonektar sabi ni Ma'am Lucy. May mga drop wires pa nga nila, may mga telcos. Tanganing sa mga linyang ito, duman ay konektar sa posting ibubugtak dahil kan Albay Electric Cooperative. Now, kan makahurun ta si Ma'am Lucy na Castañeda, i-qualify nga itong marayin kan semana, bago mag-break sinda kan Holy Week, nakahurun ta, dai pa da nag-inspeksyon so Aleco. Kan makahurun ta naman ining week na ni, dai pa da nag-inspeksyon so Aleco. So, paano yan tabi? Sagkod sa natapos na so 90 dias na itinao kan DENR na permiso na pwede kang putulon ang mga kahoy na iyan. Natapos na ito yun. Dahil man napuputol sa kahoy because dahil man na nag-inspeksyon so Aleco. Ngunyan naghagad na naman yung bagong 90 dias so DPWH. Igwa na naman. So ang pigahalat talaga po, Aleco na ma-inspeksyon iyan and ma-reconnect sa mga linyang maapektaran sa poste gayon o kung anong solusyon nagigibuhon kan Aleco. Kaya dahil matapos duman sana sa inspeksyon ang paghalat niya to. Halatun pa na ma-relocate itong sa mga poste bago kita makapatrabaho dyan sa Morera Stretch na yan. Kaya halawig pa pong problema andyon. Dahil ko lang aram mga tugang tabi kung as we speak nag-inspeksyon ang Aleco. Pero dahil matapos sa pag-inspeksyon na yan, takaipuhan, irilokar sa mga linya. Sagkod na day po yan na aktibaran, dahil makakatabtab, dahil sap-sap duman sa mag-inibong na gilid, nin daga, dahil mababawasan ito, dahil makaka-expand, dahil makakabugtak nin dagdag na tinampo, both left and right, so kontraktor kan patrabahong iyan, sagkod na dayan na asikaso. So it will take a long time pa. Sabi nga ni Ma'am Lucy kan makahurun ta, an samuya ngaya ka na hururong kunta na, after Holy Week, mapuk na yan na Morera Stretch na. Yan talaga ang killing point dyan kan traffic. Ngunyan, iyon na po aram nido dyan so, kung pirang kahoy ang maapektaran, more or less, napuputulon. Sanggatos. No. Pag pinutol mo ito, igodado man yung mga nakakonektar na linya ng kuryente, may mga drop wire pa, saan ito i-relocate kan Aleco? Yan ang problema po kaya huro halawig pa po yan na sitwasyon dyan. Inda ko sana kung paano i-speed up yan na portion na yan dyan kan pagtrabaho sa road rehabilitation kan tinampong yan. Iyan po ang katotohanan kaan dyan sa problemang bako ko po yan invento kundi inutro ko sana so pahayag po ni Ma'am Lucy sa explanasyon. Kaya huro halawig pa po ang sakripisyo dyan sa Morera Stretch na yan tabi. Ngunyan makuang kita kaan mahapot kita kaan sa Albay Electric Cooperative kung ano naan kunyan kan apodang ko si Ands maybe one of these days tanganing tapos i-on air ta siya si Ma'am Ands Nagalero kuan mo na yan dyan masusog niya una then i-on air ta tanganing maintindihan man kan publiko po. Good morning Sir Pio, dapat i-secure maninda subulod dyan landslide prone area po bagayan kung mag-road widening man pasiring paitas dyan. Opo, nakasabay na po yan sa kunyan, nakasabay na po yan sa program of works. Aram po ninda yan. Engineerically aram po ninda yan. Igo nga ni baga dyan mga abat na, so mga
konkreto ng kunyang kan ining pugol kan landslide ano. Yan. Sige. So yan po ang katotohanan ha, ang problema ngayon diyan sa road widening, road rehabilitation diyan sa Morera stretch na yan. Halawig pa pong ororon yan, halawig pang sakripisyo kan trafiko. DZGB On the Spot Report. Diretso na kita kan mga istorya. Nasa linya si Compadring Al. Thanks for waiting, Compadring Al. Good morning! Padring Al. Nako, yan. Yun. What is that? Hello. Padring Al, good morning, Padring Al. O, sige. Ayaw pumasok. Anyway, sabi, condolence kay Brother Dan. Oho. Barkada tabagang Marayan. Iyo, si brother naganda na na maaram na si Sa, brother Dan. sa pamilya, condolence Oo. tabi. Nagkakurunya ko na duman sa Facebook post kan mga kapartidaryos niya tabi. Paano? Si brother Iyo, Dan. oo. Ay, sus. Saan pa lang tabi pa din naborol si Brother? Dai pa ning dispatso so familia. Marama pa na yeah, sa tabi. Sige tabi. So, isingit ko naman pa dito, may gunan mga kami. So, pamangkin ko. Si Sai. Yaw digdi sa Puliki si si Pigapudming Arvin ang kaharanan kani Pigapudming Siopao. Si Arwin ang apod Siopaw. Oho. Aswita na pilyedo kani. Aswata. Oho. Tapos Mindis pala tapos Aswita sa ina. Oho. Ang lola niya Armario. Oni sa kataning kan arong ko. Ay, Sa likod lang. Oho, di condolence man sa pamilya. Tapos ang lubong paguro na naman na sa Friday, sabi pa din, Oras. alas 2 ng hapon. Ang misa dire kay alas 2. Sa Taysan. O di after 1 hour yun ang so paglubong na. Iyo po dyan sa Burabod Catholic Cemetery, Taysan. Taysan. Di pa isita sa mga pamilya kan Asweta, Mendez, Armario. Armario. Tapos sabi ng mga parientes kanini, akin ini pinsan kong si Gigi, saka ni Binamin na Mendez Jr. Mendez. Oho. Julie. Oho. Okay. So, pare, sa informasyon pa, funding as in strategy na ang paplano ngo niyan kan mga kandidato. Uy, 13 días na sana bago ang eleksyon sa Mayo 12. Oho. Igdi sa Legazpi, sa monitoring ta, as in mga reliable sources, may mga politiko na may sa diring papod, apirayan kan na papod kan grupo, sa senda mga kanya-kanyang leaders, sa kada kandidato, may mga kanya-kanya man na leader pa din. Iyo. Na kung ano ang gigiribuhon pag abot na kan aranin na kan eleksyon dahil ako ang kidai talagang kwarta ang saro sa importanteng faktor sa kapangganahan kan mga kandidato ngunyan. Sudulsi. Sudul pandulsi. Oo, dahil magkaning kapasunod kan COMELEC na kontrabigay. Kaya ang mga kandidato siyempre nagiging maingat man, kaya may mga kanya-kanya sindang strategy kung paano makalusot ang sa indang pandulsi. Batan mga tao, yun naman yan tigaralat. Yun na. O dan nalibilik dain ini mga kuro kampanya pangkan dain ang gayong epekto yan. Labeling na ngun yan, labeling na. Maski anong kampanya ta, kan simbahan, kan COMELEC, iba ang ano ngun yan. Ibang Minsan datingan. ang iba, dahil ang supog pa din. Jesus Maria. Salod sa wala, salod digdi, salod duman. Dahil ng supog ang ibang butante. Marasa. Dahil ng paninindugan. Marauto na ang impression kan iba. Anyway, sa siring na sistema, yung yan napigibo na kan mga politiko. Sabi nga ni, ang makairak digdi suda kandidato talagang din kwarta. Yan. Daron ka mga special operation na ang mga pinagpaplano kan ibang kandidato na may sariling budget at makairak talaga sa mga
dahil in pangturos pag Yeah. last minute Oo. dahil posibleng mawalta ka sa birlangan pag-abot kan eleksyon. Kaya monitoring tango yan tabi pa talagang kanya-kanya ng plano para maantisipara na ining pag-abot ng eksakto kan eleksyon sa Mayo 12 maka-penetrate na masinda sa mga barangay kasi indang kanya-kanyang estratehiya. So, piga po din ng special operations. Opo, tabi pa Okay. Okay, yan ang informasyon. Garay, digdi sa luwas. Alarmario, DCGB. Salamat, kumpadring Al. DZGB On the Spot Report. Bago tayo turn over kay Dion, nagkapirang text man muna Dion, may nagpartisipar man. Papa Ping, are you politicking Alayko, discussing one side, why not call Alayko isatli? Apudan tayan tabi, apudan tayan na Alayko, pinaghatag talang sa groundworks kan sitwasyon. Apudan tayan sa Ramam Ands, apudan tayan. Bako po yung napigpupolitika, sus Marios. Ipinaglatag tango na, so sitwasyon niyan, kunata arog ang kaan. So apudan tanan next, iyan na, Albay Electric Cooperative tabi, kaman daw. Relax na tabi, ano man ang politika dyan? Good morning databi sa familial Yasos as in Mendonas. Gulay na lang kadaan sa indang panira. Yan. Okay. Ito pa. Salamat tabi Sir Pius sa impormasyon. Sana maklaruhan man ang banwaan lalo na didi samon sa ginubatan. Taan iba kaya baga baras tanasan na minasabi di man naintindihan sa proseso. Na di man basta-basta na overnight, tanos-tulos yan. Tama katabi dyan, Okay. Yan saya man na reaksyon. Eto, baka pwede ma-interview si Angie Galero about yan, Sir Pio. Yung tabi apo dan tayo, na Alayko, and ipaparaditaan sa indaman na action mangkaan. Si Ma'am Rose Graheda. Madam Rose, good morning. Hello. Hello, good morning. Opo. Kumusta ka, Ping? Ayos lang po. May inito ng politika, ano? Ano Pareho naman, kang Madam panahon Rose? may init. Opo. Ay, palan kan Holy Week. Pwede na gusto lang ako magpasalamat. Sa mga nagbarakal kandila kan Holy Week sa Sacred Flame. Oo. Ang binakalang sabi, ang benta sabi kan gabos na produkto, kan Sacred Flame, nagpapasalamat po ako kan mga nagbarakay kan Holy Week. Pero ang mga product ko kan Sacred Flame gabos na benta kayan, magpuon kan Holy Week, tagkod na yan pa ang Sacred Flame, ang 10% po kayan malaog sa lay minister kan Kamalig. Yan po ang 10% po kayan. Yan po ang panugamita sa mga lay minister, lalo na sa mga nagduduman sa mga kabubulgan na iyo ang nagdadarakan good gospel, kaipuhan na suportahan, paaram ko, kinukulang sila si budget. Kaya ang Sacred Flame, malibot po kami para magbenta si mga kandila, tapos iba pang mga padakan Sacred Flame, andang karsan po, kan benta mi, itataumi sa lay minister kan Kamalig Paris, kan di Baptist. Very good. Okay. Kaya, so gusto magtabang, welcome po kami, tanganin, ikawaras, tapos ang gabos magang organisasyon, kan simbahan, ang lay minister, iyo ang nagtutukad sa mga kabubuldan, para lang magdarakan maray na barita ni Kristo. Opo. Copy, Ma'am Rose, tabi. Sige. Kaya ako sa taga-Kamalig, pag Domingo po, yaon kami sa Kamalig. Nagtitinda po kami dyan. Kung pwede po, ang mga taga-Kamalig, suportahan po nindo ang Sacred Flame. Saan mga padakayan, gabosaan, 10% malaog po sa sa lay minister kang Kamalig. Pero po kaya malibot kami sa ibang banwa, sa ibang barangay, mahagat kami kitabang tanganing masuportahan. Very good. Then, salamat ha. Thank you, Ma'am Rose. Thank you. Thank you po. Sige, bye-bye. Thank you. Si Madam Rose Graheda. Oras Pilipinas, it's 9:37. An oras hatod sa Indukal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi,
Plemex Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Ginebra San Miguel. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Pai, lingaw ako. Ano da nga ni isong numero kan ako Bicol Party List? 131. Yan ang numero kan ako Bicol Party List. Iyo Pai, tuom ko na. 131 ang numero kan ako Bicol Party List. 131. Pirmi mo nga ning romdomon. 131 ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa ng 131 sa balota. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-reflex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Katabang ta, asin kasurog ta. Si Congressman Atty. Jill Bongalon. Salamat kong Jill sa mga tabang mo. Naitinao, ikaw talaga kong Jill Bongalon. Asa mo yung totoong pag-asa. Congressman Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Tuhod, siko, baywa, aray! Paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Serbisyong may puso, Serbisyong Giselle Salceda. Angat ang lahat sa Pulangi. Iboto, number 3 sa balota, Giselle Salceda for mayor. Giselle Salceda, oh, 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 kayo ang bida, oh, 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 angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Oh, oh, oh.
Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpo City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuderan, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Board member Glenn Casuya. Siyang katuwang kanmasa. Glenn Casuya na kita. Makatawong serbisyo, infrastruktura, turismo, segundo distrito, Kasuya. Ang board member niya to, Kasuya. Maasahan ta, Kasuya. Makatawo, makachos, yan si Glenn Casuya, Glenn Casuya. Ng CAP o Celio ng Ginebra Products at i-claim ang prize sa partner outlets. Runs from March 15 to July 31 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Ang kinaputasan! Buo ang loob. Walang tato. Balik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. I've tried 5 times na mag-call kay Ands. Lusot ngunyan. Kasuba ko day kita nakakalusot sa network. Standby muna tabi Karen tabaad ma akomodar kita ni Ands na Galero. Tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative ta. Nakalusot kita nganyan kasuba go day talaga. Day naglalaog ang call sa network ngunyan. Nakalusot baka matawang kita nin precious time kung bakong busy
si Ans dyan sa Albay Electric Cooperative. Yan, nagre-ring ang phone ni Ans na Galero pag-iribatan digdi dati. O, naputol. Sige, obviously, igwanin na importante yan na pinag-asikaso dyan sa indang opisina, kaya dahil natatake-an sa tuyang call. Yan. Diretso tayo yan na i-follow up sa mga maabot na oras pa. May istorya kita dyan sa palibot. Nasa linya man si Karen. Sandali, naputol ba yung linya ni Karen? What is happening? Nasa linya si Karen. CGB On the Spot Report. Aramon ta daw. Karen, good morning, go ahead. Yes, thank you, Tabi Sir Pio. Warang mga election officer sa probinsya nin Albay ang nagburuto ngunyan dito sa opisina kan Comelec Albay para sa local absentee voting o LAV. Sa kadailanan nagaing nag-apply na mga election officer dito para sa saintang absentee voting. Iyan ang nakumpirmato na sa abo na magpangalan na election assistant kan opisina. Kapag agpapay ko ang DCGB News, kung saan nagpapanabos sa pagburoto kan mga personalized na ini, na dahil makakaboto sa election dahil sa election duty, segun sa Comelec Provincial, kaingit sarong ma-receive ang opisina na application sa election na ini, halidigdi sa mga personalized na ini for local absentee voting, kung kaya ang sinabing kakaluwasan kayan, alanganin o pwedeng challenge ang sa election officer kung paano sila makakapagboto sa taon na ini. Dahil lang sa iyan pag ibagasartiyo na LAV, option ang sa inda na makapagboto sa mas atap na sistema, lalo pat sa aldaw election, ang mga election officer baga, ipigpabara lang gaduan o kaya i-assign sila para mientras kuman sa hararayong lugar, ang naharayo sa indang masasakupan. Kaya dahil dyan Tabi Sir Pio, nasa sa inda yan kung paano sila makakaboto, manpang kapatid kayan, mga miyembros kan forces armado sana, asin mga police personnel, ang nakumpirma na ito sa Comelec Albay na nagpapadapo sa indang local absentee voting, asin ipigigibuyan tuman sa kampo doon kasugmong petsa 28 sa 30 kaining bulan kung saan sila nag-apply para sa LAV. Yan, Pag-Isarpio, Anistorya sa Albay Capitol, Karen Ala, DCGP News. Salamat Karen sa dagdag na istorya hatlig dyan sa Comelec Albay. DCGB On the Spot Report. Yun, nag-text man agad si Anso. Siya ang acting board secretary. May board meeting. No? Sinasabi ko. Kaya din nagkasimbaga. So yung ano yan, pinag-text ko na ma-call kita some other time tanganing ma-brief kaso istorya dyan sa Morera. Ayan. And then, schedule ta ng interview ta dyan. Narumduman ko lamang si Ed Lagorta tabi June. Pinagdidikar ni Congressman Joey so pagpirma na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kang modernisasyon kang kunyan. Modernisasyon kan Fibolks. Tauto te pag-restorenta Engineer Mer Ligaspi on the line. Engineer Mer, good morning. Good morning, sir. Opo. O di, istorya ko na mas marika mag-istoryahan pa gan pagka-discuss mo mga topic. Opo. O di sa nangunay, bata, di pa ako na mamahaw. Pagko na ko, jackpot na ako ngayon aldaw. Oo. Nag-agi sa jingle ng kandidato. Oo. Sa likod, may kasunod na nagasuroyaw man, malunggay, pandesal, mainit pa. Tapos, kuminawa akong 10, tapos una ako libre, kasabay ko sa kandidato kang jingle, ito pala, may bayan. Lang yan. Balikitan naman sa pag-discuter mo dito sa Morera sa Ginugata. Oo. Actually, na-observe ko lang, ano kaya, inibagang design ko niyang kan DPWH, siguro kay puha na rin dahil i-revisit or ano ka po kini? Revise, reconsider adalan. Ang asphalt overlay para sa kuya, sa mga tropical country or tropical provinces, di ka di mahaloy. Kapag nag-uuran, rulo ko, grabe ba ang uran sa tuya? Ang asphalt kasi, bako siya rigid, nagahiro.
siguro mas magayon, although ang nahiling ko man kung nga gusto rin ng asphalt overlay, inot-inot, barato, madali gibuon kaysa sa concreting. Okay. So siguro ayos revisit yung dining design, panduay ning so tungkol digdi sa Morera na pigasabi mo. Widening. Naagyan ko pa lang kanina, so pigasabing sa Aliko, actually so poste kang Aliko, harayoon pa sa wideningan nila. Ang yaong nga ni duman, so slow protection nindang nakalaog pa sa original na lin, di pa man pindapiga pa sa. Di pa pigtatab-tab ito. Di pa pigatab-tab, bura man naman kay poste kang Aliko. Ang nailing ko lang ko yan digdi siguro is piga ay itong sabi mong sa DNR talaga. Talagang pag tinabtab ninday ni kasabay itong kahoy na ito. Yung nga ni Engineer Tabi, ano ta? Ang very vivid sa memory ko, so pahayag ni Madam Lucy Castañeda kan DNR, so tagapagtaram, igwang mga kable kan kuryente na nakakonektar mismo sa kahoy. Ngunyan, pipa inspection ito da sa Aliko, dahil pa na inspection, kaya so primerong 90 days na permit na pinag-grant sa indakan DNR tukat, nagpaso. Nag-apply na naman silang another 90 days. And lang maaraman, kuno arin ma-inspection sa Aliko, and pagka-inspection, kuno arin bubugtak sa mga linya. Duman na sa, kung sa inag pwedeng bugtakan na poste naman kan Aliko. Actually sir, sa ending ko, bako man siya nakakabit sa kahoy. Kaso pag tinubang mo sa kahoy, matatamaan siya nung sara. Baka iyo pa yan. Iyo yan gusto mong sabihin. Kaya siguro, yan talaga. Kaya siguro mahalo yan na naman yan. Kaya yan siguro mga problema dyan sa tuya talaga na dapat i-address man talaga nila ka. Sayang baga kang oras, sayang ang panahon, sayang ang pondo. Iyo tama ka, Engineer ta. Every second na nata-traffic ka, igwaanin ka baing na economic loss. Yes po. Isipon ninda. Pag pagparapahalay pa ninda yan, next month, May na. Malaog na naman sa tag-uran. Ay, naku. Matatapos na sa sama, which is dapat sabi mo kayo na pagpag-ikikinan po, bako mauran. Pero pag napakalali na naman, yun na naman ang problema ninda. Makulang na naman. Mas lalo pang madistroso. Iyo. We're making a very best effort na kasubago kaurong ko na nga ni so tagapagtaraman kan Aliko, kaya lang siya ang acting board secretary ngunyan. I-relay ko so sitwasyon, then pag na-relay ta na ipapakuwaon ka kan simbag kan Aliko, then i-on air ta siya ta baka lamang makatabang kita ma-speed up ang process. Kasi grabe. Mas lalo yan naman ang problema. Dapat kaya makausap ng traffic, lalo na kung tag-uran, mas lalo problema na lugod. Sinasabi ko. And balikan ta, Engineer, itong so, sabi mong asphalt overlay. Ika nga ni iso pico-coat ko na engineer, na civil engineer, na niya ko, yan asphalt to igwaning water content. Pag pigpaparauran, minalasik so, igwaning oil content, oil composition, pigalasik so oil, saan kung sa naluluhuyan, pabilog na pero ang purmada. Sir, ang kunyang kaya pag ang asphalt, minadukot siya sa paril. Ngunyan, ang problema, pag ang asphalt oversaturated na kan tubig, minaluya ang banding kang asphalt sa simento. Suupot niya. Yes, kaya minabaklas siya. Yan. That's it. Ngunyan, duman sa punto mo tabi, sir, na sa asphalt overlay na bako na applicable. Igong baritakan si Primoy mo, si Pading Jimmy, Chief Jimmy, na garing nakaunambit na sa 3rd Engineering District na ma-recommendar sindang dahil na mag-asphalt overlay dyan. Hayaan na lang na konkreto yan. Tama po. Kung ang problema ninda, kung madali maraot ang konkretong tinampo ninda, i-redesign ninda, paibugon. Bagong sumiksklada. Sumislada, okay na. Pakapalon na lang. Pwede man. Kung kunyan lang kaya ang purpose lang kaya ninda kaya maghaloy so pavement ninda, kaya piga-protektaran ninda kang asfalto. Kaya pala. Araw mo ang technical technical explanation. Tapos ang saro kaya, sir, na ko yung problema, ang
ang paril baga, ang tinampo, pag napapakaray yan, garo baga may spike yan. Opo. Pag sa kaluyan na oral daw, pigagian kang goma, kang auto, garo minakinis. Minaalnas. Yan, minaalnas siya. Oh. Kaya pagka-protectionan, kaya yan ang saro sa protection, kaya yan ang purpose kaya. Yung managad tabi, Sir Engineer, yan palang tinampo. Bago baga yan papagihan, kakagkag na gari, pigkukuritan. Yes po. Ang saro kito sa pigkukuritan para ma-prevent so hairline cracks niya. Okay. Para makasangaw baga sa tubig. Pero minsan, yan inito ang pinakasimbag. Duman sa mga nag-aarapod sa imo na magayonon pang tinampo, pigaparasa na tolos. Di nindaram, nang tinampo kaya, maski magayonon pang problema, clean na siya, smooth na siya, di naman po siya pwede. Iyan ang sinasabi ko, Engineer. Baga sabi ko, we leave it to the most knowledgeable person sa mga inhinyero ta. Kita na kung ignorante kaan, mamulat, tranquilo pa nga pigagaba, ito pala, nahiling nido kain ang technical defect na. Smooth na siya, plain na siya, maaldas na siya. Di naman pwedeng grinderan, di naman pwedeng lagan kay groove. Iyo. Opo. So, the engineering solution is, bring ka hon magtinampo giraray. Magtinampo gila yun, o pwede mag-asphalt overlay. Ay, kaya pala, iyan ang explanation na nahiling ni, ano man yung batak din kung ano, ito pala, nahihiling na nindo, igwa ka mukha ng technical know-how, makinis na bako ng tultul na agihan, tama islide ng auto. Yes po, opo. Sige. Kaya kung gusto ninda, pwedeng tiyagaan yan, lagan kay spike. kaya pigalagan kay spike, pigalagan kay asfalto. Iyon na iyan. Ay nako. Kaya siguro mas magayaman talaga gilayon na dapat i-revisit man gilayon ang design na dapat ang design kang tinampo mag-fit sa actual field condition kang location. Iyo tabi. Sige tabi, Engineer, gunsti ang impormasyon na naitabang mo sa Samuya, arog ka na basta sa namin na puro gawak, tranquilaw pa ngayon, so tinampo, binaratak. Tangan niya may korupsyon na naman, dahil pa rin siya na talagang kaipuhanan na ito, tamahalnas na. Yes po. Sige tabi, Engineer, salamat. Thank you so much. Engineer Mer Legaspi, saro po siyang civil engineer, nakakasabot kan mga bagay-bagay na yan. Mabarita mo na kitang alas 10 na nobel tabanta itong so pigistoreta kasubago na ipigdidikar ni Congressman Joey itong sa pagpipirma ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa modernisasyon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Pakalis ka mga barata asin hanap buhay. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Live-Rate. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Live-Rate ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live-Rate para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Joey Salceda. Maging sa salud, seniors, women's at youth, albay mahal ko yan si Diday ko. Diday, Diday ko, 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 Iboto si Diday ko.
ko para vice-gobernador, numero 3 sa balota. This political advertisement is paid for by Ralph Atienza, Manila Clean Fuel Corporation, Quezon City. Oy, kilala ka ba si MVP? Sino yung madaling lapitan? Yung lahat kaya gawin para sa banbaan ng daraga? Mismo, may mga nakahandang programa para sa tuluyang pag-asenso. Yan ang mayor ko. Mayor Victor Perete. Sa daraga ating suportahan na. Sino? Walang iba kundi si MVP na. Mismo, subok at garantisadong maaasahan. Yan ang pipiliin ko. Yan ang mayor ng lahat. Dahil progreso kasama si MVP. Sa daraga pag-asenso'y parating na. Tara na tayo'y magsama-sama. Sulong natin si Mayor Victor Perete. Smile always! Happy Shabbos Rahim. Shabbos Rahim. Para sa bagong Legazpi. Ismail always. Happy Shabbos Rahim. Shabbos Rahim. Para sa bagong Legazpi. Ismail always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Pai! Ang sabi baga ni May, sarusa ng party list ang bubotohan niya. Anak ko Bicol Party List number 131. Uragon man talaga si May mo. Isi nga man baga na iyo man ang bubotohan ko. Anak ko Bicol Party List 131 sa baluta. Uyugon mo Anpay? Parareho palan kita. Yan man ang iboboto mi. 131, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Number 131 sa balota. Arangkada Banwa. Arangkada, solusyon sa problema sa traffic at basura. May makaskas na desisyon, pag-igwang kalamidad, mga serbisyong medical, sa nutrisyon, asin, salud, libreng bulong at check-up sa mga daraganyo. Nga na po na ni Mayor Awin Baldo makusog pa sa iyang esposa. Lalbaldo malalaoman sa bunwa ang daraga. Kay Lalbaldo na. Kay Lalbaldo kita papakusugon at arangkada. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kano'y ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kay balang si Kaloy Loria. Kay kamahig daraga ni Gaspi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagsarap, dito sa mauswag na distrito, para sa mga albayano. Kay kamahig daraga ni Gaspi, manito para purapo, magkasararo kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Sino walang bayad ng korupsyon? Si Ping! Ang pinakatasan! Buo ang loob. Walang kaso. Balik natin sa Senado, Senator Ping Lacson. Senator Ping Lacson, number 33 sa balota. This political advertisement is paid for by supporters of Ping Lacson. Radyo Malagon Kaito, PCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras sa Pilipinas, 6 minutos pasado alas 10. Hali sa DCGB News Base,
ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gadan matapos na pagbabadilon ang nominee kang ang bombero ng Pilipinas Party List na si Leninsky Bakud, nangyaring insidente kasuhapon Abril 28 sa Purok Guevara Street, Barangay 435 Manila, kung saan ang biktima sa umana dating punong barangay sa lugar. Nakaenkwentro man ka mga daibistadong mga sospek ang sarong pulis na residente kang lugar kung saan tinamaanin bala ang nagkapera mga nakaparadang lunadan duman. Padagos na makondukta ng investigasyon ang mga otoridad sa nangyaring insidente. Yan ang pangalas Gis ng Bareta, ahali sa News Base. Ini po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga minasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa indong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. The more followers, mas maraming coaching ipamimigay. Share nyo na sa pamilya at tropa. Follow ang FB page ni Playtime at maglaro na. Dahil magpapaulan ng isang katutak na kotse. Playtime, big time pa premyo. Extended pa. Promo duration from February 15, 2025 to April 30, 2025. Promo permit number MKTG-2025-0921. ASC number P0111N040425B. www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun, game responsibly. Gaming for 21 years old and above only. 7 taon. Halos 7 taon na pagkakakulong sa gibugibong kaso, nirautan, kinasuhan, kinulong. Pero dawa anong inapon sa iya, de siya nagpundo. Nagtios siya, nagtiyaga siya, nakaraos siya. Ngunyan, malaya na si Laila. Asin nagpapadagos na ilaban ang lambang saro sa to. Bilog ang sakuyang suporta sa ML Party List. Political advertisement paid for ML Party List and by friends of ML HTSC LTG for 146 FFA of Los Angeles Avenue, Makati City. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ciudad kan Legazpi, si Consi JP Lee, handang magserbi. Consi JP Lee, dedikadong servidor si JP Lee, tinatabangan niya gabo si JP Lee, para sa Legazpi nyo si JP Lee, serbisyong na matanos. Consi JP Lee, handang magserbi. Kung si JP Lee, handang magserbi. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artesin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kaso-kasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kaso-kasuan. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan, sa bago may asenso yan. Sa bago kong Jill Bongalon, an para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan, si attorney kong Jill Bongalon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Gusto ko ang 7-in-1, may spirulina, ganoderma at garicus mushroom at Korean ginseng. Saka pa, gusto ko 5-in-1, no sucrose added. Take it from me at OKK Andrew E. Isa lang aking isinisigaw, James Coffee Mix. pag nasa Luzon, Visayas, Mindanao. James Coffee Mix. Ito ang aking plus sa life. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Kung nagpapaabot man nin pakikidumamay si Congressman Joey Nasalceda sa pamilya ni Dano na Orense, iyan ang Santa Claus niya sa karangahan pa kaito baga June. Yan na buda ining so Christmas kala Christmas, panahon kaito ni Kong Joey, governor si Kong Joey. Iyan dyan nagpunan. So pigistorya ko baga sa inyo, malibot yan. Gulpian na paog man ni Dano na Orense, kids and adults as well, tabi. Now, yun na, so piga istoreta, si Kong Joey, so principal na author kan pag modernisar ka ining Philippine Institute of Volcanology and Seismology. And pinagdidikar niya ini ang pagkaka-aprobar pagiging lay kay late Ed Laguerta. Husto naman sa nadyon ang serbisyo kay ito ni Ed Laguerta sa to ano. Very accommodating na naging chief kan Fibolks di sa Bicol. Pag nadarangog tabagaan boses niya diyon, pag mina-explicar, minakalmada ang tao, lalo na kung igwanin sitwasyon na kritikal ang pagtutuga kan bulkan mayon. Sagkod na naedukar kita, kitang mga Albayanos, Bicolanos, nagi na kitang used to it sa bulkan mayon. So peligro aram tana, pero tatao na kita mag-adaptar kung paano gigibuhon kung igwanin pagtutuga ang bulkan mayon. Sinabayan pa kaso pag-adaptar man kaito ni Congressman Joey baganing zero casualty June. Yan. Saro ini sa mga component na pinagtrabahoan kaito ni Congressman Joey na ang ano man na kalamidad pati ang pagtuwa kan bulkan mayon, zero casualty ang albay with the help of Ed Laguerta, timely and accurate information na ipigtatao ni Ed Laguerta, pagpapasabot kung ano ang nangyayari, ano pan mangyayari, and timely, tama sa oras, solid time, ano. Yan, kaya pinagdidikaran ni Congressman Joey, ilinaban ni Congressman Joey, it is high time na modernisaro na iyan, and ma-encourage niya to sa mga tao na magtrabaho sa Fibolks through ining suhalangkaw na mga pasweldo, and most of all, itong so pagbugtak nin ekipahes na minatabang nin maray sa pagtaon nin datos sa mga bulkanologo na sa mga bulkanologo ang ma-interpretar and ililuwas ka ito ni Ed Laguerta sa publiko sa mga interviews niya to and sa mga bulkanologo pa dyan na barkada
By the way, ang chief dyan kunyan kan Peebles is si Madam Deborah Fernandez. Yan. So grabe man ang kaugmahan ni Kong Joey. Sabi ni Kong Joey, ang Albay is a testament sa peligro na darakan manlain-lain na kalamidad, including ang pagtuga kan bulkan mayon. Bako sa naso pagtuga in itself, but so pagrasay kan daga, ining so uson, now so lahar kun mauran, so asphalt, gabos-gabos. Modernisasyon, timely pati yun, nag-alburo tubagan mga bulkan ta, ining bulusan, ining, to so latest, yung bulusan John? Digdi sa to sa Bicol. Very timely ang pag-aprobar na iyan. Ngunyan po, maalokaran dagdag na pundo, billions of it magagamit po sa modernisasyon kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology. And Congressman Joey is the brainchild kaayan because he knows, haloy siyang naging gobernador, now running for governor na naman, na ang mga araw kaining institusyones di gobyerno dapat pakusugon both yung technical capacity and yung personal capacity. Tahilingaan mayon, kung matatakot kita permi, siyempre yaon so takot. Pag minatuga baga, it's life-threatening. But, nasusoften up niya to ang takot na with the introduction ni Congressman Joey Cayto kan gobernador siya, na yung nga saro sa mga pinaglalaban niya pangunyan sa pagkakandidato niya bilang gobernador, ibubulta itong salangkaw na estado nin sa tuyang resiliency, makamtan ang zero casualty. Ining bulkan na yun, pag nagtutuga, siyempre may danger, but so danger, igwa man yaning oportunidad, turismo. Bako yun, ang sabi ka ni Congressman Joey, ibugtak ta sa komunidad na maapektaran kan tuga kan bulkan na yun, so pag uson baga, so uson, yan, pyroclastic material, irayo ta iyan sa safe na lugar, pero ang abo talagang tatamaan kita ta so direksyon kang kunyan. Irayo ta iyan, and let's make yung pagputok kan bulkan na yun, which is nature, one of the attraction kan Albay. Mako, yun ang filosofiya ni Kong Joey. In every, sabi na nga ni kasiributan, igwaning opportunity dyan. Kaya iyon ang pinag-installar ni Kong Joey. Turismo, kapartner niya nga ni ibaga si Diday ko baga Jun, as Vice Governor. Aram iyan Ninda igwasinda ning mix kayan, igwasinda kaanin nagakanigong pagkasinabutan on how to uplift ang sarong lugar, maski igwaning peligro, na igwa man dyanin nagkakanigo pang opportunity may tatao, basta ipreparar ang komunidad na ma-soften up po ang peligro. Yan. So, yan tabi parte yan kan zero casualty, modernisasyon kan mga ekipayas na pigakaipo kan mga ahensyas di gobyerno manungod po sa pagbantay niya to sa kalamidad. One of which is Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Dahil man naputol si Chief Jimmy, si Pading Jim. Sige. Si Chief Jimmy, bago kita mag-bye-bye ngunya na Martes. Chief Jimmy, salamat sa paghalaman kahit na tabi. Good morning. Yes, salamat Padi. Maray na aga sa mga parantabay. Sa ang location niya tungo niya, digdi sa Laugan na Albay PPO, Camp Captain Salvador Hausian del Rosario, sa Barangay Santa Cruz sa Ligao City. Dahil anta panduang aldaw na ngunyan kan local absentee voting. Ngunyan, piggabalo niya to na makakuha ki informasyon and detalye. Pwede restricted and media digdi. Mapaaram mo na sa COMELEC and pinag-tukdo na lang kita sa Commission on Election kung pwede sila magpalawas ki information manungod sa absentee voting. Ang absentee voting patikan sa tuyang pagkuhakan background der tabi pa digi ining sa mga pulis na hararayo an lugar nakarehistro sinda hararayo nakadistino digi including si PNP Provincial Director Julius Año Nuevo. Natural para ni an election importante ang papilkan pulis sa inda mga destino dahil man sila makakauli para magboto sana. Doon yan disposition kan
Comelec, gari gunyana. Painuto na sinda. Painuto na sinda. Pero ang resulta ang pagbabot, gari normal na botation po voting process pa di. Iyo. Tinanaw ko man digdi, kompleto, may representation so Comelec, then so police, and ang bilang kan boto ninda counted sa kung si isa ang binurutuhan pagabot kan birilangan. Kumbaga pinainot lang sinda sinda sumadi destino sa yung lugar pag Mayo 12. Kaya, sige. So anyway, respetado niya to na dahil kita makapagka-cover dahil nga ni kita nakarani digdi sa lugar, then ma-proceed kita sa Comelec para try niya to kung makakuha kita informasyon tungkol sa bagay na ini. Pero sa inyo pikukonduser, compadre? Digdi sa laukan nga Albay PPO. Ayun. Local absentee voting. Yan. Correct. Okay, sige. Panduang aldaw ini tabi pa rin, last day na nagpuan ka sa hapon. Sa mga pulis na exclusive ini sa mga pulis. Ngaya ikataga Albay, digdi ka nakarestro sa ginubatan, pero madidestino ka nga sa kung sa ina lugar. O di ba? Ka nangon yan. PD, taga Manila bagay ni. Alangan man maguli si PD, para sa na magboto. Di pa paano sa luwa? So, kanya, obligasyon digdi kaya. Digdi na maboto. Advance. Roger. Yan tabi pa di, ang sa mga dagdag na informasyon. Ali digdi sa Albay PPO Provincial Command, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadre Jimmy. Yan. May mga nagharapot. Ano nga na ito yung subado mo kasuhapon? Number 131, ako Bicol. Sinasabi ko. Sa likod yan kan balota. Hanapon nindo, diretso na party list, diretso na 131, number 131, ako Bicol. Pagkatapos magboto sa party list, sarong beses lang, 131. Yun lang, dahil na magboto ning 2 o 3 sa party list, dahil na po, magboto na ka sa ibang mga ilihidong pwesto pa gobernador, congressman, kabos-kabos. Basta sa party list, 131, ako Bicol. Naguro istorya kami ni Jun kan manungod sa solar, igwasin na nin panibagong nominado, tahalangkaw ang ratings ko niya sa survey kan ako Bicol Jun. Makakatulong to kawan kung masustiniran. Sa agad na pag-restaurant sa solar na yan, igwasin lang pinag-designar na nominado. Kababayan ta from Rapu-Rapu Giraray, Abogado Jan Chan, ikatulong nominado po sa ako Bicol. Kundi medyo kan kita sa oras na, sa aga na lang yan, ipagkapadagos niya to ang pagdiskuter. Manungod yan sa solar na energy na yan na saro sa advokasya kanako Bicol through the third nominee si Attorney Jan Chan. Ma-extra na ako yun pwede na. Tabi hilingan daw dyan ang kalendaryo. Okay, pwede na. May go signal na. Ulukon sa saro kong pinsan niya. Saro nga ako sa nag-questioner kito. Nga tatapig batak ang tinampo. Maray pa man ngayon. Ito pala nga kay puhan na. Ayun ang sinasabi ko. Kaya kung may parahapot bakan sa to kito, sa programa, nag-report ka na, niya ko, pabayaan, tataaram yan ka ng mga engineer. Tingog kan! Sige. Salamat kan sa ito pagantabay. Mahal na amang Diyos ang magbantay. Dahil maghali ang masunod tulos ang samuyang news director si Mardila. Ako po si Pio Fernandez. Good morning. At sa pagbawi ng Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan.